Ирон адӕмӕн уыйбӕрц бынтӕ ныууагътой фыдӕлтӕ, ӕмӕ уыдон ахуыр кӕнын, ӕргом кӕнын Николай Рерихы загъдау нымайын хъӕуы стыр амондыл. Нӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр зынаргъдӕр хӕзнатӕ сты ирон ӕгъдау, ирон ӕвзаг ӕмӕ нӕ табуйаг хӕхбӕстӕ. Абон арӕх фӕкӕнӕм сӕ кой, фӕлӕ цымӕ куыд раст ӕмбарӕм, цы у, зӕгъӕм, ирон ӕгъдау? Бирӕтӕ зӕгъдзысты, уый у хи дарыны уагӕвӕрд, цы мбӕлы, цы не мбӕлы кӕнын, фынджы ӕгъдау, бӕрӕгбоны ӕгъдау ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы адӕммӕ дӕр ис йӕхи хи дарыны уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ традицитӕ, ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц чи уӕлӕнгайдӕр, чи лӕмбынӕгдӕр. Уымӕй уӕлдай, рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ цивилизацийы домӕнтӕ сабыргай халынц алы адӕмтӕн сӕ традицион культурӕ. Ӕмӕ ирӕттӕй дӕр нӕхи сыгъзӕринтӕн аккаг аргъ кӕнын чи нӕ базыдта, уыдон атындзыдтой фӕсарӕйнаг мӕнгкультурӕйы фӕдыл ӕмӕ кӕйдӕр фӕлхӕрдтӕ уидзгӕйӕ уыцы ӕдзыд фӕндӕгтыл фесӕфтой сӕ фыдӕлты хӕзнатӕ. Фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ нӕ рахатыдтой, ирон ӕгъдау хуымӕтӕг традици кӕй нӕу, фӕлӕ кӕй у ӕмбисонды дунеӕмбарынад. Кӕй йын ис ӕвӕджиауы арф ӕмӕ куырыхон мидис, кӕй ӕнцайы тынг рагон зонындзинӕдты бындурыл. Йӕ уидӕгтӕ кӕй цӕуынц бирӕ мингай ӕнусты арфӕй. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕм сты зӕххы къорийы ӕппӕты рагондӕр адӕмтӕй ӕмӕ сын уыдысты Хуыцауӕй лӕвӕрд дуне сконды ӕмӕ ӕрдзы уагӕвӕрдты зонындзинӕдтӕ, символты ӕмӕ ӕгъдӕутты хуызы. Ирон адӕм ӕууӕндынц, дуне чи сфӕлдыста, уыцы иунӕг Стыр Хуыцауыл, ӕмӕ адӕмӕн сӕ зӕххон царды ахъаз чи у, уыцы Хуыцауы минӕвӕрттӕ, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытыл. Къухӕй конд аргъуаны бӕсты ирон лӕгӕн кувӕндонӕн лӕвӕрд у алӕмӕттаг ӕмӕ ӕгӕрон дун-дуне. Лӕджы уӕларвон сыгъдӕг бӕрзӕндтӕм чи хоны, уый. Уымӕ гӕсгӕ ирон адӕм сӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнынц гом арвы бын, ӕрдзы хъӕбысы, хохы цъуппытыл кӕнӕ табуйаг къохты. Уыцы кувӕндӕттӕ Ирыстоны хӕхбӕсты ӕнӕхъӕн минӕй фылдӕр кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ Иры хӕхбӕстӕ ӕдӕппӕтӕй дӕр схонӕн ис табуйаг бӕстӕ. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ фидӕны фӕлтӕртӕн уыцы ахсджиаг ӕмӕ зынаргъ хӕзнатӕ, нӕ табуйаг хӕхбӕстӕ ӕмӕ ӕвӕджиауы ирон ӕгъдау сыгъдӕгӕй адӕттын бафӕразӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы абон лӕмбынӕг ныхъхъуыды кӕнын ӕмӕ зӕрдиагӕй архайын, цӕмӕй нӕ къухы бафта уыцы ӕвӕрӕнтӕн сӕ мидис раиртасын ӕмӕ сын аккаг аргъ кӕнын зонын. Уыцы хъуыддаг цӕмӕй сырӕза, уый тыххӕй ацы аз ирон адӕмӕн бантыст скӕнын фыццаг фӕрнджын къахдзӕф уыцы арфӕйаг фӕндагыл ӕмӕ иудзинад равдисгӕйӕ, куыстыл бафтауын ӕхсӕнадон змӕлд Национ форум «Алания». Уыцы хсызгон цау ӕрцыд ӕстдӕсӕм майы 2014 азы. Уыд хуыцаубон бон. Райсомы дӕс сахаты Марковы уынджы культурон центр Амран-ы размӕ рагацау райдыдтой ӕмбырд кӕнын адӕм. Нысангонд рӕстӕгӕй раздӕр ӕрбацӕугӕйӕ уыдон ӕхсызгонӕй ӕмбӕлдысты кӕрӕдзиуыл. Мидӕгӕй бадӕг чызджытӕ фыстой алы мыггӕгты минӕвӕрттӕн сӕ номхыгъдтӕ ӕмӕ дарддӕр адӕм цыдысты асинтыл ирон цухъхъаты лӕууӕг лӕппуты рӕзты ӕмбырды агъуыстмӕ. Уым се рбацыдмӕ цӕттӕ уыдысты уыцы бонмӕ уагъд газеттӕ. Фӕстӕдӕр, куыд сбӕрӕг ис, афтӕмӕй форумы уӕвӕг адӕмы нымӕц уыд минымӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр. Национ форум кӕй ӕрбамбырд кодта ӕппӕт ирон мыггӕгты минӕвӕрттӕ, уый уыд стыр ахсджиаг хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ адӕм ӕрбаиу сты сӕ тӕккӕ зынаргъдӕр хӕзнайыл хъуыды кӕнгӕйӕ, сӕ табуйаг зӕхх ӕмӕ ирон ӕгъдауӕн аргъ кӕнгӕйӕ. Тынг ӕхсызгон ӕмӕ бирӕйыл дзурӕг уыд уый дӕр, ӕмӕ ӕртӕ сахаты дӕргъы форумы уӕвӕг адӕм кӕй ныхас кодтой ӕрмӕст сыгъдӕг ирон ӕвзагыл. Мах ирон адӕм фидарӕй зӕгъӕм, Ирыстоны хӕхтӕ ӕмӕ сӕ алфамблай зӕххытӕ табуйаг кӕй сты. Рагзамантӕй фӕстӕмӕ уыдон махӕн сты иу кувӕндон. Йӕ ахадындзинад нын ӕмбарӕн ис, дунейы ахӕм зындгонд бынӕттимӕ куыд Ватикан, Иерусалим, Меккӕ, Алхаса, Афон ӕмӕ иннӕтӕ. Цӕгат Ирыстон-Аланимӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Конституцитӕм ахӕм бындурон ӕмбарынӕдтӕ бахӕссын. Фыццаг, дуне ӕмбарынад ирон нӕртон ӕгъдау. Дыккаг, ирон адӕмы табуйаг ӕппӕт индоевропейаг центр. Ирыстоны хӕхбӕстӕн официалонӕй табуйаг статус лӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд уый фӕрцы адӕм бамбардзысты се стыр нысаниуӕг, ӕмӕ уый фӕрцы хӕлд нал цӕудзысты нӕ адӕмы кувӕндӕттӕ, ныры ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕндзыстӕм нӕ удварнон дунеӕмбарынад. Бирӕ дзурӕг уыд форумы уӕвӕг адӕмы иузӕрдиондзинад хъӕлӕслӕвӕрды рӕстӕг. Сӕ разӕй хъӕлӕстӕ радтой ӕппӕт ӕмбырды бадӕг адӕм. Ирыстоны хӕхбӕстӕн официалон ӕгъдауӕй раттын табуйаг сакралон зӕххыты статус. Абон цӕй тыххӕй сӕмбырд стӕм мах хъавӕм Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Ивддзинӕдтӕ! Конституци мӕнӕ сӕйрагдӕр закъон у алы паддзахадӕн. Ӕмӕ мӕнӕ ууыл ныхас кӕнӕм, ивддзинӕдтӕ закъоны проект бахӕссӕм, ӕмӕ дзы цӕмӕй ирон ӕгъдау фыст ӕрцӕуа, Конституцийы фыст куы ӕрцӕуа ирон ӕгъдау, уӕд ӕй алчидӕр хъуамӕ хӕст кӕна. Уымӕй уӕлдай адӕм кӕддӕрау банкъардтой сӕ иудзинад ӕмӕ сӕм фӕзынд ныфс, иумӕ кӕй ис бакусын нӕ фидӕны бындуртӕ аразыныл. Уымӕ гӕсгӕ архайдтой фыццаджыдӕр сбӕрӕг кӕнын нӕ абоны царды хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ архайдтой ссарын мадзӕлттӕ уыдонӕй фервӕзынӕн. Махӕн Сагаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр ис иуыл сӕйрагдӕр, иуыл ахсджиагдӕр фарста кӕцы нӕ хъӕуы скъуыддзаг кӕнын. Ӕмӕ абон мӕнӕ се мбырды форумы бадӕм, уым се фарстатӕ хаст ӕрцыдис ӕмӕ сӕ гӕххӕттытӕ ист ӕрцыдысты, уыдон дӕр, саг дӕр кусынц ӕууыл. Уый ма бахъуыды кӕнут. Хуссар Сабаты нӕ хӕхбӕсты, нӕ Кавказы хӕхтӕн сӕ дыууӕ фарс иу сакралу табуаг центр арӕзт куы рцӕуа, уӕд уый снысан кӕны. Ӕви нысан кӕны ӕмӕ Аусы территорийы ис Аусы табуаг бынат. Кӕсы мӕ мах ерын дӕр кувӕм, кувӕм мӕ сӕм сӕвӕм уыцы бынӕттӕм, кувӕндӕттӕм. Форумы ныхас цыдис, ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы ӕрдомын хицауадӕй, цӕмӕй нӕ паспортты фыст ӕрцӕуа, чи цы адӕмыхаттӕй у, уый. Сӕрмагондӕй ирон чи у, уый хъуамӕ фыст уа йӕ паспорты ирон, зӕгъгӕ. Иннӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ та хъӕуы бадомын ирон адӕмӕй, бамбарын сын кӕнын, дзуӕрттӕм мысайнӕгтӕ хӕсгӕйӕ кӕй хӕст кӕнын хъӕуы фидарӕй рагон ирон ӕгъдау. Бӕрӕгбон цӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд-иу алчидӕр йӕ кувинаг сӕр систа ӕмӕ уый кӕмдӕр сывӕрдта, уой алардыйӕн, уой Хуыцауы дзуарӕн, уой та ӕндӕр искӕмӕн. Ӕмӕ-иу батыхтой сӕ мысайнаг урс бӕмбӕджы, ӕмӕ-иу сӕ афтӕ хастой. Ныр хца чъизи у, нӕу, кӕцӕй рахауд, кӕмӕй йӕ, куыдӕй йӕм ӕрбахауди, куыдӕй йӕ къухы бафтыди, уый бӕрӕг нӕй. Абон кувинӕгтимӕ чи цӕуы, уый хъуамӕ доны рафыца кӕнӕ артыл асудзгӕ ссыгъдӕг кӕна ӕртӕ кӕнӕ авд згъӕрыхцайы, фӕндзгай сомтӕ кӕнӕ иугай сомтӕ. Нӕй уым ӕвӕрын гӕххӕттын сомтӕ, доллартӕ. Бирӕ ныхас цыди ирон ӕвзаджы тыххӕй. Йӕ райрӕзтӕн хорз фӕрӕз кӕй раттиккой канд скъолатӕ нӕ, фӕлӕ рӕвдауӕндӕттӕ, ирон ӕвзаг сабийӕн йӕ царды фыццаг бонтимӕ йӕ зӕрдӕмӕ чи бахӕсса, уыдон. Конституцийы проектмӕ бахӕссӕм ахӕм пункт, цӕмӕй ирон ӕвзаг зонын ӕнӕмӕнгхъӕугӕ уа нӕ куыст, уӕлдайдӕр ӕхсӕнадон куысты чи кусы, уыдонӕн. Ардыл хӕрын, зӕгъӕм, министр суӕвын кӕй фӕнды, уый йӕ куы зонид, ирон ӕвзаг зонын хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕдӕ иу мӕймӕ сахуыр кӕнид. Ӕстдӕсӕм майы ӕппӕт ирон мыггӕгты минӕвӕрттӕ иумӕ куы рбамбырд сты, цӕмӕй сӕ зӕрдӕйӕн тӕккӕ зынаргъдӕр ӕмӕ хӕстӕгдӕр фарстатыл ӕрныхас кӕной, цӕмӕй сӕ фыдӕлты ныстуанӕн аккаг аргъ скӕной, уӕд уыцы бон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, схонӕн ис стыр историон цау, национ бӕрӕгбон. Абон ахӕм рӕстӕг ӕркодтам, ӕвӕццӕгӕн ма иудзинадмӕ куы саразӕм, уӕд нӕ фӕрӕдидзыстӕм. Цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ уыной ӕмӕ нӕ иудзинад фидардӕр у. Динтӕ нӕ дих кӕнынц, фӕлӕ нӕ ӕгъдау та иу кӕны. Ӕмӕ иу цы ӕгъдауыл хӕцӕг уыдзӕнис нӕ иудзинад. Ӕмӕ иу цы иудзинады къона фыдӕлтӕ куыд арӕзтой, афтӕ арӕзт у. Иу абон иннӕ абонмӕ. Афӕдз мидӕг-иу бамбырд кодтой сӕ хъарутӕ ӕмӕ-иу ӕй сарӕзтой. Раджы кӕддӕр ма-иу афтӕ ӕрӕмбырд сты Дагомы тӕрхоны фӕзы алы кӕмтты дзырддзӕугӕ дзуапджын хистӕртӕ. Ӕмӕ-иу уыдон цы уынаффӕ рахастой, уымӕн аивӕн нал уыд, уый-иу ӕнӕмӕнг ӕххӕстгонд цыди. Махӕн нӕ фыдӕлтӕм дин нӕ уыди, махӕн нӕ фыдӕлтӕм уыди зонындзинад, зонындзинад. Уыдон зӕдтӕ ӕмӕ галтӕм куывтой, ӕмӕ сӕ куывд хъуыстис уырдӕм, ӕмӕ сын сӕ куывдтӕн аргъ кодта. Батраз уыдис Нартӕн сӕ кадджындӕр лӕг, ӕмӕ уыдис уӕларвыл цард, уый цы нысан у? Йӕ уд чи у, йӕ уд уый кӕддӕриддӕр уӕларв уыди. Уый хуыйны Састане Самати. Ӕмӕ уыцы зонындзинӕдтӕ нӕ фыдӕлтӕм уыдысты, ӕмӕ мах уыдоны сӕ байзӕддӕгтӕ стӕм. Мӕрдӕбон разагътой, мах туг йеддӕмӕ уыцы туг никӕцы адӕммӕ и. Ӕмӕ кӕд сӕ байзӕддӕгтӕ стӕм, уӕд махыл бирӕ фӕсвӕрд и. Абон ӕрцыд рӕстӕг, ӕмӕ нӕ нӕрӕмон фыдӕлты туг ногӕй нӕ дадзинтӕ скуыста ӕмӕ нӕ нӕ тарф фынӕйӕ райхъал кодта. Ирон адӕмӕн сӕ зӕрдӕты ногӕй ӕрвнӕрӕгау фехъуыст сӕ рагон фыдӕлты хъӕлӕс. Хуыцау сын кӕй бабар кодта, уыцы ныстуан. Ӕмӕ йын адӕм арф банкъардтой йӕ ахадындзинад. Ӕмӕ сӕ удрӕбынтӕй систой, рагӕй дзы ӕвӕрд чи уыд, уыцы хъуыдытӕ, фӕндтӕ, бӕллицтӕ. Абон ӕппӕты ахсджиагдӕр уый у, ӕмӕ ирон адӕмы хӕрзӕбоныл чи хъуыды кӕны, чи тыхсы, уымӕн кӕй фӕзынд фадат уыцы хъуыдытӕ раргом кӕнын. Кӕй у йӕ бон ӕрбацӕуын национ форум Алания-йы офисмӕ, Марковы уынг 28 культурон центр Амран-мӕ ӕмӕ уым йӕ зӕрдӕйы ӕлхынцъытӕ райхалын.